Kaj ntsab rau nej cov ua niam ua txiv thiab peb tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj. Zoo siab hnub no yog lub hli npuag cawb zwb thaj ib ntawm xyoo 2018, faj tsib ntawm peb txoj kev ntseeg kav meej. Kuv yog Ntsuab Xwm, yuav rov qab los tham me ntsis lus rau nej cov ua niam ua txiv sawv daws tau hnov. Zaum no mas kuv yuav los tham me ntsis txog rau ntawm peb ob pab pawg nyob rau peb Hmoob State kev tsis tshua sib haum ntawd. Ua ntej kuv yuav tham no mas ceeb toom rau nej cov ua niam ua txiv uas nej nyob deb nyob ze nyob thoob plaws lub qab ntuj ntawm no, nej txhob to taub yuam kev rau peb ob pab pawg no, vim peb txhawj Hmoob lub neej, peb hlub txog nej cov niam ua txiv nej cov kev txom nyem. Peb txhawj tsam ib tug ua los tus twg ua tsis yog, mas peb thiaj yuav tswj kom seb peb txoj hauj lwm nws mus li cas. Qhov kev los txhawb nqa lub kab tawj xeeb no sawv daws puas ncaj ncees tiag. Yog li ntawd mas peb thiaj li muaj kev sib ntiab qib xwb. Es kom nej sawv daws to taub, es peb tsis tau yuav ua npaum ub npaum no rau nej cov sab nraud. Peb do peb hauv no, peb ua peb, zoo los peb zoo, phem los peb phem, cia nej yog cov zoo sab nraud. Nej tus twg ho xav tau yuam kev hais tias xav los koom peb Hmoob State tiam sis mas cas peb pheej tsis sib haum, nej tsis zoo los lossis nej txawm thuam peb tias nej tsis kam los, lig rau nej lawm. Es tsuav yog nej yog tus Hmoob xwb ces thiaj ntxov rau nej, ho yog nej kev yuav los koom tes rau peb ces lig lawm na. Nej ntsia peb Hmoob State ua li no xwb tiam sis tseem lig rau nej thiab. Kuv tham li ntawd rau nej sawv daws, nej ua tus Hmoob xwb ces lub neej los ces sawv daws rov qab tag nrho, yuav tsis cais leej twg li. Tus tsis kam rov qab los peb tseem yuav tuaj thov nws kom rov qab na. Es kuv tham ntawd nej cov niam txiv nyob thoob qab ntuj txhua leej txhua tus. Txuas ntxiv no mas kuv yuav los tham thawj thawj nqe lus ntawm no yog tham txog Txooj Neeb thiab Thoj nkawd tau tso Hlob Koob Thawj Xeeb cov lus, mas nej tsis paub dab tsi nej mus mloog mas nej qhuas qab qhuas tsau. Cov lus ntawd yog cov lus qub qub uas nim no puag thaum peb tuaj mus rwg npoj pem tus hlob hais los xwb na, thiab cov thaum lawv tuaj mus tha qauv rau pem nroog Ntxaib pem uas Hlob Koob Thawj Xeeb tus niam ntxawm Xiam, Hlob Koob Thawj Xeeb hu los. Es cov nej hnov hais tias yuav clean up lub teb chaws no peb mam rov qab no ces cov lus qub qub ntawd xwb tsis yog lus tshiab os. Qhov lus tshiab ces tsuas yog qhov hais tias Hlob Koob Thawj Xeeb hais tias kuv twb hais Npuag Yaj lawv kom lawv xa cov ntawv rov qab rau nej. Lo no yog lus tshiab na, lub 10 hli zwb thaj ib os. Tiam sis tsis yog hais tias kom xa kom tas cov ntaub ntawv li lawv tham rov qab rau lawv. Tsis yog yuav kom xa tej ntaub ntawv tseem ceeb uas nyob rau Keeb Npuag Yaj thiab Keeb Npuag Ntaub nkawd tuav cov ntaub ntawv, Hlob Koob Thawj Xeeb cov ntaub ntawv ntawd rov qab rau lawv, kom xa lawv daim ntawv ntawm no na, kom xa lawv daim ntawv uas lawv ua npe yuam ua chaw nyob tsis yog rau peb no rov qab xwb na. Tab sis peb twb tsis xa ne, tsis tau yog xa cov ntaub ntawv tseem ceeb rov qab rau lawv os. Na, hais rau Keeb Npuag Yaj kom hais rau peb cov tau cov ntawv uas nej Nom Loob lawv thiab Txooj Neeb lawv xa uas lawv nyob lawv ib qho tso lawv ua npe puag tim lub state Seattle, lub state Washington State tid tuaj rau peb na. Hlob Koob Thawj Xeeb xav kom peb xa cov ntawv no rov qab, tiam sis peb txiav txim tias peb tsis xa rau qhov tias lawv tsis tsum txoj kev lim hiam, tsis tias tawg pab tawg pawg no ces nyias nyob nyias ho lawv pheej cem cem peb na, ces peb thiaj tsis xa rov qab na. Mas cov no yuav cia tos txog thaum xaus mam muab rau Hlob Koob Thawj Xeeb mam cev rau lawv tes kiag xwb na. Kom peb muab cov ntawv no rov qab xwb os, lo lus kawg na. Ho cov Hlob Koob Thawj Xeeb hais lus zoo li Txooj Neeb thiab Thoj nkawd pheej teb mas yog nkawd lam teb lus tshooj xwb os na. Qhia rau nej cov lus ntawd lus nplo nplo lus qub qub lawm xwb. Tsis yog hu nrog Txooj Neeb tham, Txooj Neeb hack Keeb Puas Yaj lub xov tooj es Txooj Neeb kaw coj los tso Txooj Neeb thiab Thoj nkawd tshooj lus xwb na. Kuv tsis paub tias yog ua li cas nkawd thiaj tsis paub txaj muag nkawd thiaj muab tso na. Kuv hais rau nej sawv daws, es tsis yog ib co nim no cog tiag tiag cov lus Hlob Kawb Thawj Xeeb hais los nkawd muab tso ntawd mas cov lus thaj classify yeej tsis zoo tso tawm rau sawv daws mloog. Tiam sis Txooj Neeb tig rhuav hais ces Txooj Neeb cia li muab tso. Cov lus ntawd twb nrog Keeb Puas Yaj tham ntev ntev los lawm. Tsuas yog Txooj Neeb nws hack Keeb Puas Yaj lub xov tooj no rau ib ob uas nws thiaj tau xwb os. Qhia rau nej na, tsis yog lus tshiab, lus tshiab ces tsuas yog lo me me ntawd xwb. Es hais qhia rau nej sawv daws, es kom nej txhob nqa sij, nej txhob to taub yuam kev tias ua cas Hlob Kawb Thawj Xeeb yuav hais ib co lus tshiab thiab zoo tas npaum ntawd los. Tsis yog na, peb cov no paub kawg. Es luag hais lus li cas los peb paub tas, peb hnov tas tej lus Txooj Neeb muab tso ntawd ces peb twb hnov tag tej lus qub qub lus nplo nplo lawm xwb os. Txooj Neeb thiab Thoj nkawd hais lus mas nej mloog mas zoo nkaus li Hlob Kawb Thawj nws yeej tsis nres lus li tiam sis nkawd pheej hais lus txuam na, yog nkawd pheej teb los nkawd pheej hais lus txuam. Yog nrog nkawd tham tiag tiag ua cas twb nrog Txooj Neeb tham ntawd ho tseem hais tias hais kom Txooj Neeb mus muab cov ntawd tom Apple na, cov tod coj los na, ces yog nrog Txooj Neeb tham mas yus tias Txooj Neeb na koj mus muab no, kom Txooj Neeb mus muab no na, puas yog nrog Txooj Neeb tham mas? Cov no Txooj Neeb dag na, kom nej neeg dag li no tiag. Es kuv tham li ntawd, ces kuv sam hwm rau nej cov thawj coj tawm tom peb no mus rau sab tod los nej yog cov ncaws peb tawm, nej txhob ua tshaj tshaj kuv muab nej nthuav nej tsis paub nyob na. Kuv nthuav nej ces nej tsis paub nyob lawm, kom nej to taub na. Kuv nthuav nej ces nej zoo noj yeeb os. Kuv nthuav lus tseeb xwb na. Twb yog tiv thaiv nej na, qhia rau nej. Es qhov ib no ces kuv tham txog ntawm sob lus Txooj Neeb nkawd muab tso ntawd, mas Hlob Kawb Thawj Xeeb yeej hu los tiag tiam sis cov lus lus qub qub tsis yog lus tshiab na. Qhov tshiab ces yog qhov kuv hais ntawd nkaus xwb. Nej cov tau mloog lawm nej rov qab muab kiv mloog, nej rov qab mus tshawb los mloog nej thiaj paub hais tias puas yog li kuv hais na. Tej lus ntawd peb paub, qhia rau nej sawv daws. Ces txuas ntxiv ntawd no ces kuv yuav tham txog me ntsis Hlob Nom Loob koj ni no thiab kuv wb mas wb kev tsis sib haum mas tsis yog ntawm kev neej kev tsav los yog kev phooj kev ywg, yog kev loj fais xwb na. Koj to taub os. Yog tus phim xab nkab dab tsi koj tseem yuav hu tuaj rau kuv tus txiv ntxawm na. Kuv tus Ntsuab Xwm no kuv los nqis rau tes ua haiv lawm mas kuv ua yuam kev yog kuv yuam, kuv qhia koj na. Yog hais tias los ua haiv tseem yuav a xais tej kwv tij kev sab laj tsis tas los yws. Kuv hais koj na, yog koj ntxov paub hais tias tshuav kwv tshuav tij tseem yuav tham tau, ua cas koj tsis coj zoo a? Kuv txais tos koj txhua txhua yam, tsis hais yam twg li, tsuas koj txawj ua xwb na, zoo siab. Tsuas koj txawj pib xwb, tsis nyuaj kiag na kuv na. Tsis muaj qhov hais tias tos txhob rawm maj yawg yog no, tsis muaj na kuv tus no. Nyiam li cas ua tuaj, nyiam li cas hais tuaj mog. Kuv muaj xov tooj tib si koj yeej paub. Koj xav nrog kuv tham kom wb muaj peace, hu tuaj mas. Twb tsis yog wb sib ntxub txog kev neej kev tsav kev phooj kev ywg ne. Qhov wb tsis sib haum no yog ntawm tus laj fais xwb lauj. Koj, ntshe koj ho yuav ntxub kuv tas quav tas zis, koj yuav chim rau kuv tas quav tas zis xwb lauj. Qhov kuv mas tsuas chim koj qhov koj noj peb nyiaj hauv Hmoob State xwb. Na, qhov ntawd xwb tiag. Cov laus uas twb sib los lawm ntau ntau tus no lawv tej nyiaj tuaj pab peb ntawd koj noj ne. Lawv ntshaw lub neej tsis ntshaw na. Lawv hnub nyoog twb txaus npaum ntawd lawm los lawv tseem pab nyiaj tuaj lauj, koj tseem muaj nyiaj noj ne. Kuv chim qhov no xwb os. Koj yeej zoo kawg li, niam txiv yug neeg ces tsuas zoo li koj lawm xwb. Kuv tham li rau koj. Nim no kuv tus txiv ntxawm twb nrog kuv tham tag lawm, kuv ntseeg tias nws yuav teb hau koj lawm. Tej zaum yuav tsis tau li koj lub siab xav. Qhia rau koj na. Kom koj to taub, tham li ntawd rau koj. Tham me los koj to taub ntau lawm. Peb kev sib hlub muaj, txhaum qhov twg hais qhov ntawd na. Tsis txaus siab qhov twg hais qhov ntawd, txhob lob ub lob no, txhob thuam ub thuam no. Nej zoo thawj coj kawg cas nej coj cov tom ko cem peb dab tsi? Nej yuav tau, koj kiag yuav tau los mus tham dawb paug rau saum qaum rooj qhov koj ncaws keeb puag yaj tawm pib lub hauv paus yog li cas. Los mus, koj twb tsis qhia rau peb hais tias Kim Yaj Kim Pheej los sis yog Kim Vam Cawv muab tau 1000 dollar pab rau nej kev noj kev haus thaj teb li ne. Koj ua ntsej lag muag dig ne. Koj twb qhia tsis tau hais tias ntawm 1000 rau nyiaj koj yuav kom faib rau keeb puag yaj neb yog nyiaj dab tsi. Peb daim pib nyoog peb tsis yuav dawb rau koj, koj twb tsis them ib kis ne. Koj puas txaj muag? Neb ib niam txiv tseem daj tom ko tias neb tua ib tug nyuj rau peb noj rau nram thaum xas rau lub caij os lab koj tej xeeb rhuav neem peb muab nqaij ntim su peb tas tib si lawm. Kuv tau tuaj ua phov neb lub tsev me ntsis, tau tuaj noj ib pluag mov tseem ceeb hauv koj tsev lawm ntag, ua tsaug kawg. Tab sis tsis tau noj koj tus nyuj. Qhia kom paub lawm. Phauj Txooj Suav Muas, nws yog kuv poj niam cov neej tsa, yog cov niam hlob. Nws tus qub txiv ho yog kuv txiv tus yawm yij thiab. Kuv hu ua phauj ib tsam, hu ua niam hlob ib tsam. Yog li mas nws thiaj tau ntim ib pob mov txaus nkaus kuv rau leej neeg noj rov qab los tsev, ua tsaug kawg. Tsis muaj yam dab tsi pom tau. Tus txiaj tus ntsig yog nco ntsoov. Tam sim kuv tsis pom koj cov nqaij nyuj ntim kuv su na, qhia koj na. Es txhob dag dag, muaj li cas hais li ntawd. Yeej ua tsaug mas qhov tau tuaj, peb coob kawg ze 100 leej tuaj phov koj vaj tse nyob ib chim li ob thaum txwm nkaus vaj tse ntxhov nyo, nej twb phov nej ib hnub lawm. Vaj tse zoo li koj lub ces yog peb tuaj phov li ntawd ces yeej yog laj tu na, ua tsaug rau qhov ntawd. Tab sis qhov koj tua ib tug nyuj rau peb noj muab ntim peb su tas peb tsis pom na. Qhia koj paub na. Es txhob dag dag, muaj li cas hais li ntawd. Koj yuav tau qhia peb meej meej hais tias yog vim li cas koj mus tso zis sam roj xwb los koj siv peb cov nyiaj hauv Hmoob State, koj tuaj pem Minnesota no koj siv tuaj koj rov qab, koj siv rov qab. Tsuas yog koj tawm rooj xwb ces koj siv peb nyiaj lawm na yog dab tsi no na? Tus twg tso cai rau koj siv na? Qhia koj paub na. Ib niag hnab lis xij tso koj tias koj ncaj ncees koj dawb huv no, koj qhov kev ncaj nyob rau qhov twg na? Peb tham qhov tseeb xwb lauj, tsis tau liam koj li lauj. Koj tsuas nrov koj tsis lees xwb na. Kuv chim koj qhov ntawd xwb na. Ho yuav chim tej niag nplua ub nplua no no mas wb twb tsis tau muaj neej ua tsav dua li ne. Muaj tshoob kos mas tseem yuav pub dawb na. Tsis tas yuav hais dab tsi nyuaj na, tshoob kos na. Nej cov ua tij yuav tsum to taub li. Tham li ntawd rau koj, rau nqe ob no mas xab phaub rau koj qhov koj hu tuaj rau kuv tus txiv ntxawm. Txiv ntxawm ces koj yeej paub npe lawm. Kuv ntseeg hais tias yuav tsum yog ob tug neeg nyob hauv kuv zos no ib tug muab xov tooj rau koj lawm. Qhia koj li ntawd na, tiam sis tsis ua cas. Koj tsis tas hu lwm tus muab nws xov tooj rau koj li, koj hu tuaj kuv muab twb tau. Tsuas koj tuav tau kuv tus txiv ntxawm npe tias kuv xav tau koj tus kwv tij no npe xov tooj xwb kuv muab tau rau koj na. Tsis nyuaj. Txhob mus tham tham nug nug tus qhua koj tseem mob hlwb thiab ne. Hais rau koj ua tij paub na. Zoo siab, teb tsis tau, ua li hais koj muab xa ib zaug tuaj los tsis tau zoo lus rau koj lawm. Txhob tu siab yom, tham li ntawd rau koj. Txuas ntxiv no no ces kuv yuav los tham nqi peb, nqi peb no mas Hlob Nom Loob, koj thiab Hlob Txooj Neeb nej tau tham rau nej cov sab tod hais tias lub teb chaws ntws los no ces nej yuav muab kuv ntes kaw. Ua tsaug, ua tsaug na, zoo siab. Kuv mam pab nej ua lub nkuaj kaw kuv ntws tib si los tau, neb tsis tas nyuaj siab li. Neb tsis tas nyuaj siab li. Yog nej yuav kaw kuv xwb mas tau kawg. Kuv hais rau nej na, twb tsis tas nej yog Hmoob kaw kuv na. Tus yeeb ncuab, kuv tseem kam nws kaw kuv thiab na. Es nej twb yog Hmoob kuv kam nej kaw kuv mas. Kav tsij npaj nej lub nkuaj na. Tham tsawg tsawg li ntawd xwb, nyaj raug neb siab lawm os. Mloog zoo zoo os, tsis yog kuv tsis kam neb kaw kuv na, kuv kam no na, es kuv mam pab neb ua lub nkuaj thiab. Qhia neb paub na, txhob me siab mog, kuv kam kawg. Neb lees tas cov neb ua txhaum ntawd es tsim nyog neb kaw kuv ces kaw xwb mas. Ho yog neb lees tas cov ntawd es peb ho muab neb lawb tawm no seb neb yuav mus qhov twg xwb os. Tsuas tham li xwb tiag, tsis neb yuav zoo los yuav phem xwb mas. Neb tsis noj kuv tus ntsuab xwm no na, koj ntsia kuv hluas tiam sis kuv tsis zoo li koj xav na. Koj lub caij nyoog zoo li kuv mas tsis koj yuav luag tsis txawj noj mov na Hlob Nom Loob. Kuv tsis dag koj li. Thaum koj hnub nyoog tseem hluas li kuv tus ntsuab xwm no mas, koj yuav tso zis tseem taij poj niam na, koj tus cwj pwm na. Kuv yuav cas nyuaj siab rau neb na, neb cov lus kuv lees tag nrho neb yuav kaw kuv tau kawg npaj nkuaj na. Tsis tau tau teb chaws peb tseem npaj tus xwm txheej yuav mus xwb los neb hu mus kom lawv ua nkuaj los ua ntej tau thiaj li tau kaw kuv sai me ntsis. Qhia rau neb li ntawd. Tau kawg, es neb txhob me siab na, kav tsij npaj nkuaj. Tsam lwm hnub kuv mus txog tid kuv nug neb lub nkuaj nyob qhov twg ho tsis muaj ces thaum no nyuaj neb na. Neb tsis muaj nkuaj kaw kuv ces kuv nyob tom neb tsev ntawd lawm. Qhia neb paub los, tham li ntawd rau neb xwb. Ces ntawm sob lus plaub no mas koj thiab Npliaj Yob nej tau nim no sau cov niam cov txiv tom koj nyiaj them Txooj Neeb ib tug 100. Nej tseem dag hais tias peb cov tom no sau 500, nej nyuam qhuav sau 100 xwb, ua cas lawv thiaj tsis kam them nej? Peb sau nyiaj qhov twg? Txij thaum nej thiab peb tawg los no peb tsis tau sau peb cov tom no ib kis nyiaj li na. Nej ho dag lawv hais tias kom lawv kav tsij muab 100 rau nej, peb cov tom no peb twb sau 500 tiam no. Ua cas nej txawj ntxias nyiaj ua luaj? Peb tsis tau sau peb cov tom no nyiaj li na, qhia nej paub na. Muaj li cas ua txij li ntawd, pom li cas ua txij li ntawd. Yog yus tswv yim tsis duav, kwv tij neej tsa yuav tsis pab yus lawm, yus paub yus tag li. Yuav mus dag dab tsi luaj li. Npliaj Yob, koj yog tus hais ntag na. Koj tus Nom Yeej Vaj ntawm koj na. Txhob dag dag, peb tsis tau sau leej twg 500 nyiaj na. Txij thaum peb tsis tau tawg los lawm nej thiab peb kev sau nyiaj los sib pab nej yeej paub tias peb sau li cas rau li cas lawm. Thaum peb tawg ob pab los peb tsis tau sau tus twg ib kis nyiaj na. Qhia koj paub, qhia rau nej paub na. Nej cov niam cov txiv na, nej leej twg tau them nyiaj lawm rov qab kom lawv muab los. Lub caij no nqi roj kim lawm thiab ces nej tsis khuv xim nyiaj yom. Qhia rau nej na, muaj tus puav tau tuaj qhia rau peb thiab tau rov qab los rau peb sab tom no, lawv tau hais ncaj qha tias neb hais li ntawd kuv mloog kaw tau lus tib si yeej yog li ntawd lawm tiag, kuv thiaj tau hais. Es txhob dag dag na. Yog Txooj Neeb hlub Hmoob li Txooj Neeb hais tiag tiag, Txooj Neeb ntse li Txooj Neeb hais uas ntse tshaj Keeb Npus Yaj thiab Keeb Mus Ntaub lawm tiag tiag, qhov nyuag hais xov xwm xwb yuav khuam yuav nyiaj na. Hlob Kawb Tawj Xeeb zoo tshaib zias rau Hmoob tso, tuaj hais xov xwm me ntsis no xwb tso tsis yuav siv yuav nyiaj. Tej cuab yeej pem peb twb muab cov nyiaj hauv Hmoob State no los yuav zoo li zoo rau Txooj Neeb tas lawm ne. Es qhov nyuag tuaj hais xov xwm xwb es tseem yuav kom peb them nyiaj thiab. Txooj Neeb yuav tsum them cov nqi, cov koob thaij duab txhua yam txhua tsav pem los. Es tej koob thaij duab tej no yog Txooj Neeb tug ntawm Txooj Neeb tes lawm mas Txooj Neeb thiaj mam sau nej nyiaj tau na. To taub li ntawd lauj. To txeeb luag poj niam yuav nej hnub no tsis ntab ntws qhov twg tawm tsis tau qhov twg los lim hiam mus no ne yog. Ua neej nyob mas txhob lim hiam, yog koj lub hais tiag tiag, koj thim lawv cov nyiaj lawv them rau koj rov qab na. Txooj Neeb, Noom Loob nej na, nej ua dab tsi kom ncaj ncees me ntsis na. Es tham no rau nej xwb. Lawv tsis paub mas lawv tias ntshe peb sau tom no 500 lawm ces koj tsij them rau nej, peb tsis tau sau twg twg 500 nyiaj. Txhob dag dag na. Es kuv tham li ntawd rau nej, nej to taub lawm os. Ua neej nyob lub caij no caij ncaj lawm yog lawm. Hlob Kawb Tawj Xeeb tias keej luj lim no na, nej paub, nej twb paub sav. Cas nej lam ua tej yam niag txawv txawv, yam niag tsis seem sob li ntawd li. Es kom nej to taub lauj. Tsum na, txhob xyaum dag na. Hluas dag tsis ua cas lauj, tiam sis laus li nej dag ces poob ntsej muag ho. Twb tsis tau dag twb poob nej nej na. Tseem dag thiab ces yav tas los mas cuab hais lus zoo kawg. Es txhob xyaum dag ntxiv lawm, nej yeej paub zoo hais tias muaj keev luj lim los sav, los yog nej lam tham lub keev luj lim rau sawv daws xwb, nej tsis pom keev luj lim li na. Nej tsis paub tias yuav muaj keev luj lim li na, nej tsis ntseeg Hlob Kawb Tawj Xeeb los cas nej yuav xyaum lim hiam dej luaj li. Txhob coj li ntawd na, tham tshab rau nej na. Txuas ntxiv ntawd neb tau tham hais tias lub neej los mas nej, Hlob Kawb Tawj Xeeb twb hu los rau Thoj, nej sib tham hais tias nim no yuav muab Hlob Kawb Tawj Xeeb muab peb cuaj tug tom no ncaws tawm. Nej tso kom tau cov lus Hlob Kawb Tawj Xeeb hais ntawd tawm na. Nej hnov pom? Nej hais tias qhov hu tsis tau Keeb Mus Yaj thiab Keeb Mus Ntaub los mas yog ntshai thiab khiav nkaum nej xwb. Xyov yog twg twg khiav nkaum twg twg na. Nej to taub, nej tso kom tau cov lus Hlob Kawb Tawj Xeeb hais rau nej hais tias Hlob Kawb Tawj Xeeb peb cuaj tus no ncaws tawm na. Tso kom tau lawm, qhia nej paub na. Es txhob mus xyaum dag dag. Ces muaj plaub nqi li no rau nej xwb os, tiam sis yuav tham ib qho nyuag tshooj ntxiv, sij hawm tseem tshuav ntau me ntsis ces tham qhov tshooj ntxiv. Nej tau tsis txaus siab, nej yuav sau ib co ntawv tuaj mus foob tij laug Muas Npis. Ces seb nej yuav sau li cas. Hlob Kawb Tawj Xeeb tsis tau kom nej foob neeg na. Qhia nej paub na. Hlob Kawb Tawj Xeeb xa ib qho ntawv, tsab ntawv los rau Thoj Deev Ntxhais xwb mas nej twb muaj siab tias Hlob Kawb Tawj Xeeb tuaj nej tog kawg ne yog. Kuv ntxhua nej, nej tsis paub nyob lawm, nej dim quav tsis zoo dim na, qhia nej paub na. Xav ua cov coj rau lub neej pem suab, xav kom haum teb haum chaw coj zoo me ntsis na, nej pab no na. Kom nej to taub na. Nej to taub lawm. Ntawm Nom Xwm thiab Txooj Suav nkawd mas tsis muaj teeb meem rau kuv, rau qhov tias kuv tsom nkawd yeej perfect li Meskas hais. Nkawd yeej ua neej ntsiag twb to, xwm teb xwm chaw tsis muaj kev ntiab ncauj rau twg twg, nkawd tej neej los tsis zoo li nej plaub tug no na. Tej zaum nkawd lam yuam kev me ntsis, tej zaum nkawd yuav raws nej seb nej lub tswv yim zoo cas xwb los kuj paub tsis tau, mam xyuas seb tom ntej li cas. Tiam sis ntawm nej plaub tug, koj tus Nom Loob ko thiab Npliaj Yob, Txooj Neeb, Thoj, Kuv paub nej zoo os. Ua rau nej na, es txhob lim hiam txhob xyaum dag. Nej tsab ntawv nej yuav sau yuav kom cov tom ko Suam npe zog nej yuav foob mus npis, ua sib txog qhov twg. Nej paub na, peb paub zoo tias nej ua dab tsi. Nej tsuas ua dab tsi los ua pov tseg xwb tsis yog ua siv. Muab xyuas zoo yog qhua ua los ua tsis qhua los txhob ua na. Es kuv tham sob lus no rau nej xwb, kuv ntseeg tias nej yuav to taub lawm. Nco qab ntsoov na, nej tsis txhob ua dhau qhov kuv nthuav nej los, kuv nthuav no ces twb yog txaus tsis tsawg thiab kuv ntsia na. Xav ua cov coj nej cov kev phem tas lawm lawm nej tsum tsis txhob ua phem, peb muab npog tsuj ntawm taw, luj tshiab teb tshiab nej plhis ua neeg tshiab tag nrho. Es peb tsis qhia nej lub keeb kwm nej cov kev phem rau neeg, luag thiaj xaiv nej ua cov coj na. Nej pom teb chaws no lawm, peb kev xaiv thawj coj ces peb xaiv li teb chaws no lauj. Peb yuav luaj zus tshawb koj puag thaum nrog tej hluas nkauj ua nkauj ua nraug los mus tib si saib koj puas ncaj ncees mus cia koj tus coj na. Tsis zoo li koj tus Thoj ko tso neej liam tas tso ho yuav npav yuav mus tus coj tsis tau noj. Peb paub nej zoo zoo na. Es nej cov nkuaj yuav kaw kuv mas kuv txais tos nej na. Yog tiag kuv kaw nej, tab sis loj koj tej xeeb tias kav liam na, yog ua tsim teeb meem los tsim rau peb xwb ces kav liam na. Tiam sis npaj no nej ho yuav kaw kuv, tiam sis nej ho yog tias coj kuv mus kaw rau peb teb chaws, kuv txaus siab. Es kuv tham li ntawd rau nej xwb. Tshuav lus ntau yuav tham rau kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog ua ke rau kev siab ntsws tig los ua Hmoob thiab kev zoo ntawm peb Hmoob es nim no tham li no rau nej pab pawg tom nej ntseeg hais tias nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo na. Nej yog ib co zoo tsoom fwv rau lub neej tom ntej thiab xyuam xim sib ntsib los ho txhob nim no sib ntxub thiab tsuas yog ntxub ntawm tus laj fais xwb. Ntawm peb kev neej kev tsav kev kwv tij tseem nyob li qub, nim no txhob sib ntxub tas quav tas zis os yom. Tham li ntawd nej na, kuv tsis ntxub nej mus ntawd, kuv tsis chim rau nej ntawd, kuv tham chim qhov nej ua xwb na. Es zoo siab tau ntsib nej, es kuv tham li me no rau nej xwb nyaj nej yuav to taub lawm. Txhob cia kuv ntxhua nej deb tshaj no nej tsis paub nyob na mog. Es qhia rau nej na, Txooj Neeb os, koj tsis txhob tham deb deb kuv ntxhua koj, koj tsis paub nyob Txooj Neeb na. Tham li rau koj, koj muab xov xwm muab kom meej pem me ntsis, xyoo tas los no koj twb dag hais tias Kaus Lim qaum teb tuag, Kaus Lim qab teb tuag, 7 phav tawm leej no, txog tav no twb tsis hnov ntab ntws tuag qhov twg ne. Koj puas nco qab qhov xov xwm koj hais ntawd lawm? Txhob dag dag lawm yawg lauj. Neeg dag tseem hais tias ntse tshaj Keeb puas yog thiab Keeb Maum Ntaub lawm, koj qhov ntse nyob qhov twg na?